Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around. Hai everyone, perkenalkan nama saya Siti Rahma Sanatul Jadida. Saya dari Prodi PAIA. Di sini saya akan menyampaikan presentasi tentang media pembelajaran yang saya buat. Yaitu di sini ada mesin hitung matematika. Bagaimana caranya? Oke, let's go. Nah, jadi gini ya teman-teman. Misalnya di sini kita akan menghitung 3 ditambah 2. Oke. Kita tulis di sini 3 ditambah 2. Bagaimana? Yaitu kita akan menggunakan tutup botol. Nah, di sini aku punya tutup botol. Di sini berapa? 3. Kita masukin 3 tutup botol di corong merah ini. Oke. Masukin 1 2 3. Nah, 3 ditambah berapa tadi teman-teman? Ditambah 2. Oke, kita masukin 2. 1 2. Nah, ada berapa botol yang masuk ke dalam kotak ini? Kita hitung yuk. 1 2 3 4 5. Oke, berarti 3 ditambah 2 sama dengan berapa teman-teman? Ya, betul, hasilnya 5. Jadi kita hitung 5 ya tutup botolnya. Kita tulis di sini sama dengan 5. Oke. Nah, itu teman-teman caranya. Bagaimana teman-teman tadi? Kita udah belajar menghitung pertambahan. Gimana mengerti menghitung dengan cara mesin hitung ini? Sangat mudah bukan? Nah, ini mempermudah anak untuk menghitung menggunakan tutup botol. Kita mengajarkan anak supaya dia tahu menghitung berapa ditambah berapa menggunakan tutup botol ini. Oke, sekian presentasi dari media pembelajaran yang saya buat. Mohon maaf atas apabila ada kesalahan kata ataupun kurang dipahami. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.